Di antara pekatnya sejarah, ketika dunia terbungkus kabut kebodohan dan kesombongan, lahirlah seorang manusia yang kelak menjadi cahaya bagi seluruh semesta. Dialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah yang datang bukan untuk menuntut kehormatan, melainkan untuk menebarkan kasih sayang. Beliau bukan sekedar penyampai wahyu, tetapi teladan yang hidup. Setiap langkahnya adalah hikmah. Setiap ucapannya adalah pendidikan bagi hati manusia. Sejak kecil, beliau dikenal lembut dan jujur. Tak pernah kata kasar terucap dari lisannya. Tak pernah kesombongan hinggap di wajahnya. Ketika remaja, orang-orang memanggilnya Al-Amin, yang dapat dipercaya. Tutur dan perilakunya menenangkan siapapun yang berada di sekitarnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bahwa adab adalah cermin iman. Beliau tidak sekedar berbicara tentang kebaikan, beliau hidup di dalamnya. Suatu hari, seorang wanita tua datang dengan tubuh bergetar. Rasa takut menahan suaranya ketika hendak berbicara dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tersenyum lembut dan berkata, "Tenanglah, wahai ibu. Aku bukan raja. Aku hanyalah anak dari seorang wanita yang dahulu biasa memakan daging kering." Dalam sekejap, lenyaplah gentar dari hati sang wanita, berganti hangat dan damai. Begitulah beliau meneduhkan sebelum menasihati. Ketika dunia menolak, ketika batu menghujani tubuhnya di Taif, sore itu langit tampak kelabu, debu dan darah berpadu di wajahnya yang suci. Sandalnya berlumur lumpur, langkahnya tertatih. Zaid bin Haris berusaha melindungi sang Rasul. Tubuhnya pun terluka. Taif, yang diharapkan menjadi tempat perlindungan, justru menjadi ujian paling menyakitkan. Dalam lemah tubuhnya, beliau bersandar di bawah pohon kurma, lalu menengadah dan berbisik lirih, "Ya Allah, kepadamu aku adukan kelemahanku dan ketidakberdayaanku. Wahai yang Maha Penyayang, Engkau Tuhan orang-orang lemah, Engkau Tuhanku. Jika Engkau tidak murka kepadaku, maka aku tidak peduli. Namun ampunan-Mu lebih luas bagiku." Itu bukan keluhan, melainkan doa, bukan tangis duka, tetapi serenada cinta. Ketika malaikat penjaga gunung datang menawarkan pembalasan, beliau hanya menunduk dengan air mata dan berkata, Jangan binasakan mereka. Aku berharap dari keturunan mereka akan lahir orang-orang yang menyembah Allah semata." Di saat dunia melukai, beliau justru mendoakan keselamatan. Di tengah luka, beliau tetap menebar kasih. Di tengah hinaan, beliau menanam cinta. Bila seseorang datang dengan amarah, beliau menjawab dengan senyum. Bila seseorang datang dengan kebodohan, beliau membalas dengan sabar. Rasulullah allamana wa bil Qur'ani adabana. Rasulullah allamana wa bil Qur'ani adabana wa anqadhana bimanhaji fa anqadhna bihi zamana wa anqadhna bimanhaji fa anqadhna bihi zamana. Nasina
علمنا وبالقرآن أدبنا وأنقذنا بمنهجه فأنقذنا به الزمن وأنقذنا بمنهجه فأنقذنا به الزمن أعز الناس من كانوا أشد لأمتي نفعا وخير الناس من ضحوا ولكوا ربهم صرعا وخير الناس من ضحوا ولكوا ربهم صرعا ملكنا الأرض فازدهرته وعسى الكل إخوانا ولما غاب منهجنا رأينا الذل ألوانا ولما غاب منهجنا رأينا الذل ألوانا رسول الله علمنا وبالقرآن أدبنا رسول الله علمنا وبالقرآن أدبنا وأنقذنا بمنهجه فأنقذنا به الزمن وأنقذنا بمنهجه فأنقذنا به الزمن. Suatu hari, seorang pemuda datang meminta izin berzina. Para sahabat marah, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menenangkannya. Apakah engkau rela jika hal itu dilakukan kepada ibumu, kepada anakmu? Pemuda itu tertunduk malu. Lalu Rasulullah meletakkan tangannya di dada pemuda itu dan berdoa, "Ya Allah, ampunilah dosanya, sucikan hatinya, dan jagalah kehormatannya." Sejak hari itu, pemuda itu menjadi sahabat yang paling taat. Begitulah beliau mendidik dengan hati, bukan dengan amarah. Bahkan ketika beliau dicela, beliau menjawab, "Jika engkau benar, semoga Allah mengampuniku. Jika engkau salah, semoga Allah mengampunimu." Tidak ada keindahan yang lebih luhur daripada maaf dari hati yang bersih. Dalam perang, kasihnya tetap hidup. Ketika Mekah ditaklukkan dan musuh-musuhnya berdiri ketakutan, beliau hanya berkata, "Pergilah, kalian semua bebas. Tidak ada balasan dendam hari ini." Air mata mereka jatuh, dendam berubah menjadi haru. Itulah kemenangan sejati, bukan menundukkan negeri, melainkan menaklukkan hati manusia. Demikianlah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lembut dalam menghadapi kekerasan, tenang di tengah amarah, dan memaafkan saat mampu membalas. Hidup beliau adalah samudera kasih tanpa tepi. Dalam kesederhanaan, beliau menanamkan kemuliaan. Dalam ujian, beliau menumbuhkan sabar. Dalam perlakuan kasar, beliau melahirkan maaf. Ketika ajal mendekat, bibirnya masih bergetar menyebut, "Ummati, ummati." Beliau tidak memikirkan dirinya, tapi kita, umat yang dicintainya bahkan sebelum lahir. Beliau tidak meninggalkan istana, tidak meninggalkan harta. Yang beliau wariskan hanyalah cahaya akhlak, penerang jalan menuju kasih Allah. Dan setiap kali nama beliau disebut, setiap kali sholawat dilantunkan, seolah-olah beliau hadir di antara kita. Dengan senyum yang sama, dengan cinta yang sama, dengan doa yang tak pernah padam,
Dialah suri teladan sepanjang masa, yang diutus bukan untuk berkuasa, melainkan untuk menyempurnakan akhlak dan menyalakan cinta di dada manusia. Tidakkah hati kita bergetar ketika mengenang beliau? Tidakkah air mata menetes ketika menyadari besarnya cinta yang beliau berikan untuk kita bahkan sebelum kita terlahir ke dunia? Beliau disakiti, diludahi, dilempari batu, namun yang keluar dari bibir sucinya hanya doa, "Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaumku, karena mereka tidak mengetahui." Cinta sebesar itu tidak cukup dibalas dengan kata, ia hanya bisa dibalas dengan teladan. Cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sekedar lantunan selawat di bibir, tetapi cahaya yang hidup di hati dan nyata dalam amal. Ketika kita jujur, ketika kita memaafkan, ketika kita menolong yang lemah, di sanalah cinta itu tumbuh. Di antara umatku, sabda beliau, akan ada orang-orang yang sangat mencintaiku meski belum pernah melihatku. Kitalah mereka. Namun cinta itu harus berwujud dalam amal soleh, dalam kelembutan, dalam akhlak. Maka, wahai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bangkitkan cinta itu kembali. Jadikan akhlaknya pelita dalam langkah, kelembutannya sebagai cermin perilaku, dan pengorbanannya sebagai bahan renungan di setiap sujud malam kita. Sebab hanya dengan mencintai beliau sepenuh hati, kita akan layak mendengar panggilannya kelak di telaga surga, ketika beliau berkata lembut, "Marhaban umatku." فيا رباه ألهمنا بحقك دائما رشدا وحببنا بمنهجنا لنبني في غد مجدا